פון צייט צו צייט מוז מען זיך דערמאנען אין דער גרייסקייט פון דער ערד, אין דאס ממשות פון נסיעות, אין די ערטער וואס זענען דערצווישן. אונז ווערט סקוטשנע פון פליעריי, יעדעס מאל אריבערפליען איבערן פאסיפישן ים מיט אן עראפלאן פון אמעריקע ביז כינע און צוריק, קוקנדיג אויף וואסער און וואלקן אן א שיעור. דערפאר האבן מיר זיך געלאזט אין וועג אריין, ניט מיטן עראפלאן, נאר מיט דער טראנס-סיבירער באן פון מאסקווע ביז אהער, א גאנצע זעקס מעת-לעת אין די שלאף-וואגאנען, און סוף כל סוף געפינען מיר זיך זייער נאענט פון דער גרענעץ צווישן רוסלאנד און כינע. און וואו האבן מיר געמאכט א באזונדערן אפשטעל? אין ביראבידזשאן, א אידיש לאנד אין ווייטן מזרח. נישט ווייט פון דער איצטיגער באן סטאנציע זענען די ערשטע אידישע פיאנערן פון ביראבידזשאן, פראסטע אידן פון אוקראינע און ווייסרוסלאנד, אראפגעגאנגען אין פרילינג 1928. ס'איז געווען נאר א חודש נאכדעם ווי די סאוויעטישע מאכט-ארגאנען זענען מסכים געווען די אידן זאלן האבן אן אייגענע טעריטאריע אין לאנד. א פוסטער חלום פון סטאלינען? אדער עפעס ערנסטער לטובת אידן? ביידע שטאנדפונקטן קען מען גוט פארשטיין. פון איין זייט איז עס געווען א פרואוו אפצואווענדן פון פאלעסטינע די ציוניסטיש געשטימטע סאוויעטישע אידן, און פון דער צווייטער זייט, צו שאפן א מין סאוויעטישע אידישקייט, איינגעווארצלט אין סאוויעטן-פארבאנד, וואס איז אויפגענומען געווארן מצד די אידן זייער ענטוזיאסטיש. זייט וויסן אז א היפש ביסל אידן האבן יארן לאנג געוואוינט אין סיביר, לויט א פאלקס-ציילונג פון רוסלאנד אין 1897, ארום 35 טויזנט, און אפשר א הונדערט טויזנט אידן נאך דער ערשטער וועלט-מלחמה. ס'רוב פון זיי האבן זיך באזעצט אין די שטעט לענגאויס דער טראנס-סיבירער באן, אין אזעלכע שטעט ווי אומסק, אירקוטסק, וולאדיוואסטאק. די באשטימונג אויפצושטעלן ביראבידזשאן ווי א אידישער אויטאנאמישער ראיאן איז נישט געווען אינגאנצן הוילע פראפאגאנדע. די צענדליג טויזנט אידן וואס זענען ברצון אנגעקומען, אריינגערעכנט נישט ווייניג אידן פון אויסער סאוויעטן-פארבאנד, האבן עס אויפגענומען ערנסט, הגם זיי האבן געהאט סיבות צו זיין אנטוישט. טוט א קוק אויף דער רעדאקציע פון דעם ביראבידזשאנער שטערן, א צייטונג, וואס ווערט ארויסגעגעבן ביז היינט אין רוסיש און אין אידיש אויך. באנוצן דעם אלטן סאוויעטישן אויסלייג פון אידיש, מיט די אלע לשון-קודש'דיגע ווערטער אויסגעלייגט פאנעטיש. דער אויפבוי פון א פרעכטיגער שטאט אין א קורצער צייט, מיט די אלע אידישע אינסטיטוציעס, אריינגערעכנט טעאטער, זשורנאל, א בילדונגס-סיסטעם און אזוי ווייטער, האט בלי גוזמא געמאכט א רושם אויף אידן. נישט געקוקט אויף דעם, וואס נישט ווייניג אנגעקומענע האבן פארלאזט די שטאט גאר אין גיכן. צום באדויערן, איז דער עקאנאמישער יסוד פונעם סאוויעטישן אידישן לאנד, די אגריקולטור, קיינמאל נישט געווען הצלחה'דיג. ווי דער ביראבידזשאנער פאעט אהרן ווערגעליס האט געשריבן אין זיין ליד צווישן בירא און בידזשאן, מיר זענען דורכגעגאנגען היצן און טייפונען, מיט א געבאט געמאלדן אין דער וועלט, ווילסט טרינקען וואסער, גראב אליין דעם ברונעם, ווילסט עסן ברויט, פארזיי אליין דאס פעלד. אבער אידן זענען געבליבן אין דער שטאט און האבן געשפילט א באזונדערע ראלע אין איר וואוקס. די בלי-תקופה איז אויסגעפאלן אויף די דרייסיגער יארן, נאך די ערשטע שוועריקייטן, און שפעטער אין די יארן נאך דער צווייטער וועלט-מלחמה, פאר דער צווייטער כוואליע רדיפות אויף אידישקייט אין סאוויעטן-פארבאנד. ס'רוב אידן זענען עולה געווען ווען ס'איז געווארן מעגליך, און מען הערט זעלטן ווען היינט, כמעט אינגאנצן נישט, א אידיש ווארט אויף דער ביראבידזשאנער גאס. מיין משפחה איז געקומען from Ukraine and מיין מאמע איז from Moldavia and באבע and דאדע, איך not געדענקען דאדע, he's died in 1950, I was born in 1949 and זיי געקומען the first group, first Jewish group in 1928 year and the first 654. people געקומען by train from Ukraine. קענסטו געדענקען וואס איז געווען אין אמאליגע ביראבידזשאן ווען דו ביסט א קינד? וואס איז געווען ביראבידזשאן? קענסטו אביסל דערציילן וועגן דעם? יא, איך קען אביסל דערציילן. ביראבידזשאן אין this year איז א אידישע שטאט. פארשטייסט? א אידישע שטאט. איך א קליינע גיין to the park and איך געזען אסאך אידן, זיי גערעדט אידיש, באבע, דאדע, אין my family, אלס געזאגט אין אידיש. איך פארשטיי אין אידיש איז א קלייניקע, איך פארשטיי אלס, אלס פארשטיין. And אין another צייט, ווען איך געקומען to the צייטונג ביראבידזשאנער שטערן, and ארבעטן די הויפט קארעספאנדענט, איך געדענקן אידיש and קען write. יא, איך קען שרייבן, איך קען ליינען אידיש, איך פארגעסן אסאך אידישע ווארט. This is אנהויבן אין 1950 year. It's closed the school and closed the theater and politic from communist is closed not only school and theater, closed the region. דער צענטער פון אידיש לעבן איצט אין ביראבידזשאן הייסט פרייד, און דא געפינט מען נישט נאר א נייע פרעכטיגע שיל, אבער אויך א חבד שליח, וואס פארנעמט זיך, צווישן אנדערע פראיעקטן, מיט א טעלעוויזיע פראגראם וואס הייסט אידישקייט. אנטקעגן און ארום, אין וועלכע ריכטונג עס זאל נישט זיין, זענען דא שפורן פון אן אמאליגער אידישער שטאט, אן אלטער קינא טעאטער וואס איז נאך א קינא טעאטער, די גאסן וואו אידישע שרייבערס האבן געוואוינט, מנורות און מגן דוד'ן, דענקמעלער פון שלום עליכם'ן, אפילו א סטאטוע פון טביה דער מילכיקער, געשאנקען פון א כינעזישער שטאט. אבער די צוקונפט, דאכט זיך, געפינט זיך אויך אין כינע. מען רעדט אין שטאט מער וועגן א נייער בריק צו כינע, ווי צו דער אידישער פארגאנגענהייט. אן אויסנעמיק עקספערימענט, א אידיש לאנד אין מזרח. אזוי איז געווען ביראבידזשאן, און עס בלייבט אן ארט פון א געוויסער וואגיקייט, א סימן פון א אידישער צוקונפט אין רוסלאנד און אין די פילצאליגע קהילות אין סיביר אויף הינערישע פיס. לאמיר נישט פארגעסן אין זיי. און זייט געזונט, טייערע פריינד. א גאנץ יאר האבן מיר געמאכט פראגראמען פאר אייך. ס'איז געווען א פארגעניגן און א מחיה. פון שאנכיי ביז סינגאפור, פון מאלייזיע ביז די הימאלאיא בערג, פון בעידזשינג ביז ביראבידזשאן, האבן מיר געפרואווט צו געפינען דאס פינטעלע איד אין פרעמדע לענדער, אויסצופארשן די וועלט און דערציילן אפאר פארכאפנדיגע מעשות דערצו. בעסטע וואונטשן און ווארעמע גרוסן, און לאמיר זיך טרעפן נאכאמאל.